Sparessint is cursus professionalis regionalis. Cun sa scusa de torrai a cuncordai s'assessorau regionali a su traballu, sa Giunta Pigliaru narat adiosu a sa formatzioni professionali siat pùblica siat privada. Ddu decrarat su cunsilleri regionali de Forza Italia Niàtziu Locci, chi sighit abillendi cumenti in su pranu de allichidida de s'assessorau si siat detzìdiu de ndi sperdi unus cantu tzentrus regionalis de formatzioni professionali, in mesu ddo podit essi su de Carbònia e de Santu Antiogu. Sa bisura prus grai, sa chi fait a cumprendi cantu sa Giunta siat atesu de is sardus, est chi mancai s'esecutivu siat cuncordendi su sciùsciu de is tzentrus regionalis, no boghit mùsciu asuba 'e su benidori de is traballadoris chi in cussas struturas traballant. It'est s'idea de sa Giunta? Ndi bolit bogai sa lista finas a spaciai ex lei cuarantaduus? Su guvernadori torrit a ponni manu in su pranu de allichidida de s'assessorau regionali a su traballu cun s'intentu de sarvai sa formatzioni professionali ca est tambeni aina de profetu po preparai a tècnicus, impreaus e operajus calificaus de su benidori. Serrendi, Niatzu Locci ghetat boxi a is collegas cunsilleris regionalis elìgius in su Sulcis Igresienti po chi si aunant in custa cumbata e gherrint po transì s'arrori de una polìtica pagu atenta a is bisòngius de su territòriu chi, arregordat, est su prus pòburu de Itàlia. Finantziària regionali duamillaecuìndixi, in custa dis, in sa seu de su Cunsillu regionali de Sardigna, funt in dibata is mòvidas po sa lei finantziària duamillaecuìndixi e giai si funt allutas is acaradas, in particulari po su guvernu de is apretus sotzialis. Est sa chistioni chi nd'at bogau su cunsilleri de s'UDC Giuanni Luisu Rubiu, segundu chini sa lei arredusit de meda su tanti postu po is prus dèbilis, est a nai is disàbilis e is mannus. Una arredusida chi est prus o mancu de su 30% po is personis chi non funt autònomas, unu corpu bàsciu chi ferit a totu is chi tenint abisòngiu de assistèntzia po podi bivi. In prus, narat su rapresentanti de minoria, su guvernu puru at agiudau a strobai sa bia po mannus, disàbilis e studiantis universitàrius, furriendi prus difìtzilis is trèminis po s'acostai a is agiudus, mudendi is critèrius ISE, ISEE e ISUE, est a nai is inditadoris econòmicus chi donant deretu a s'acostai a is finantziamentus. Est una revolutzioni chi arriscat de ponni foras de is agiudus a centenas de famìlias sardas, narat su cabugrupu de sa UDC, chi no timit a si chesciai e a proponni a sa Giunta unu mudòngiu de sa normativa. Santu Antiogu, morti de Eusèbiu Baghino. Asuba de s'acontèssida chi at biu sa morti de s'ex sìndigu Eusebio Baghino, cenàbura passau, in Santu Antiogu, in sa bia chi andat a Maladroxa, sa Procura spriculat po acrarai is responsabilidadis de su ghiadori de sa vetura sportiva, a Fàbiu Beozzo, cincuantadus annus, originàriu de Villa Bartolomea in provìntzia de Verona, chi ant assentau in s'arregistru de is spriculaus po morti sena intentu. Est una faina de doveri po podi cumprendi cun craresa sa dinàmica de s'acontèssida. Vida longa cantu disìgiat a su centenàriu de Carbònia. Giuanni Antoni Longu est su mannu nou de Carbònia ca est lòmpiu a cent'annus sàbudu catòdixi de friàrgiu. Originàriu de Bolòtana, tziu Giuanni fiat lòmpiu a Carbònia in su cuarantaseti po traballai cumenti a mineri Biatzu e scidu, at afestau custa dì de importu in cumpangia de sa mulleri Pasqualina, de is tres fillus issoru, de is otu nebodis e de is otu pronebodis. Carbònia, sa pingiada de su donadori. Est in programma po cenàbura binti a is cincu e mesu sa pingiada de su donadori. Apariciada de s'Avis de Carbònia, sa festa dedicada a is donadoris e a is pipius s'at a fai in bia Roma cincuanta e at a essi ocasioni po arrici a is chi s'ant a bolli assentai in s'assòtziu cumenti a donadoris nous. Giòbia dexannoi, a is cincu e mesu, in sa seu Avis de bia Millifrancus s'at a fai s'assembrea annuali de is assentaus. Igrèsias, manifestada tzitadina. Su bintotu de friàrgiu in Igrèsias ddoi at ai una manifestada tzitadina po nai ca no a su sciùsciu de is ispidalis igresientis e a sa serrada de is padillionis de cirurgia e ostetrìcia. Su corteu at a partiri de s'ospidali CTO e at a sighiri po is bias Cattaneo, Roma, innui s'at a firmai po unu pagu in faci de s'Istitutu Mineri, Gramsci, Pratza Sella, innui at a fai un'àturu pàusu, Po acabai in s'uspidali Santa Brabara. S'atòbiu est po is noi oras in faci de su. Spidali CTO.